¿Qué tal muchachos? Miren que vamos a hacer un trabajito de esta moto, que se le ha roto la base donde va el amortiguador. Vamos a ver si soldamos esta base. Aquí se ha salido el pedazo, ahí va esto. Entonces vamos a soldarlo para que quede en ese lugar, porque ahí la moto se levanta y golpea esto.